Nā, tokorima ngā kaitākaro hou kua whakaingoatia e te kaiako i ngā pango tāroaroa e Paul Henare mō te whakataetae Asia Cup ka tū ki Lebanon ā tērā marama, arā, ko Isaac Letoa, Luke Ashton, James Hunter me Sam Dyson, ā, me, oh, me Dyson King Hāwea mō taku hē. Nā, hei tā Henare, mā ēnei kaitākaro hou nei e maitai ake ai te hanga o te kapa pango tāroaroa mō ngā whakataetae nui kei mua i te aroaro e uru atu ai te kapa ki te whakataetae o te ao me te Taumāhekeheke ki Tōkio hei te tau 2020. Ko Reuben Te Rangi tētahi o ngā o te rōpū tautōhito o te kapa pango tāroaroa.